Salam si tamu lan renungan harian Toraya edisi 15 September 2025. Dolo la taperang itu kadanna puang lamai 2 Petrus pasala tallu aya akarua saya lako 10 tallu mai komita palaku pak tunduan na penama sallo tamas sambayang. O puang ambe mamaselan kadatuan suruga kurre sumanga inde kamatotoran inde atu tutontong mi sorong lako kami solanasang opuang kini la unnandungan ni inde kadam maseromi ki patongan puang kumua penama sallo la untunduikan ni ang kimaading umpahami inde kada tu lakinandung solanasang ma akada-kada mo komi o puang ulendui ite taum milan sangan na puang ki puang Yesu ki masambayang. Amin. Kasayan na Kristus di pamarempa tetedio pesuka akalando na puang matua. Apa iya te misaan na te da amitang umpalan arai emintu pa akaborokku. Kumua sangallo na sanga puang pada bang sia sangsa butaun na. Sia sangsa butaun na pada bang sia sangallo. Tae na marempa tupuang umpalanda pangalu na. Susi tu nasanga tau pira kumua marempa tuyan na to. Sangadin na nasuka akalando komi. Tae na porai keden ni misa tau sanggang. Sangadin na kumua an na mengkatoba anasang. Apa iya tu allo na puang lasae butung toboko. Allo iya to mintu langi la sapi anna mongo. Siya mintu na anasi ila nakande api nasi sarak-sarak. Siya tulino sola mintu penggauran lan la dimampui. Pelan na susin na la kasanggangan na to tumintu apa. Na umbaralami pakuan nitu kalemi unturu uga umasallo siya kameng kaulan. Siya mamali untayan kasayan na allo na puang matua. Tu napobandang langi la nakande api na si sarak-sarak. Siya mintu anasi lolong lan api maalana-lana. Apa yatu na allu na puang untayan ki langi baaru. Siya lino baaru tu nani kamaloloan. Manasa inang lasay. Maadin den motosarani maatang nga kumua na takwa taru umasay mo te pangalu dio kasayan na Kristus sule. Tang dipokadapi keden di pasyum po omi temay aagandadi. Tu budabang mo merusailan paakamayan siya kapesaabian dio parentana puang. Kadan na puang tu tananung unnada iki dio na kapatonganan untayan kasiyan na Kristus sule. Bungaan na sangallo na sanga puang pada bang siya sangsa abu taon na. Siya sangsa abu taon na pada bang siya sangallo. Iya tekadan na umpamaleso dio na aagan masay lako. Siya la umpamaleso kumua inang tae tapalambi la urreken itu atu masay lako. Na maapenduan na taera na marempa tupuang umpalanda pangalu na. Sangadin na nanipayan. Kumuaya tu pak kaboro na umben at tumintu tau an naming katoba. Apa maleso duka kumua. Ya tu kamalilinan lan lino. Siya tomano ka aming katoba. Lasumpu sumandakna. Na mapentalun na. Ya tu kuasa kamalilinan la diukung. Iya mo to la tuo ki. Lan kamaseroan si turu kadanna. Suding den siapi atu. Na mapen na paana. Lata pake melo te atu. Umpes saabian ni tupak kaboro na puang. Siya atu napak kamasean
la dinay tontong mengkatoba. At tutudinay untayan kasayan na Kristus sule, daan ta ranggang. Taera na marimpa tu kasayan na Kristus. Sangadin na, belan na pakaboro o telino. Untayan kasayan na Kristus, tangya dio na usuka, siya ureken atu, sangadin na dio na kamanasan, kumua di searan tu arang pak kaboro na lako telino. Taera anna tang unningaran ni Kristus tu kasayan na sule. Sangadin na dio na mintu upena makarra, anna dibenpa atu, kumua den lupa anna mengkatoba. Amin. Ta masambayang. Kurre sumanga opuang inde kadami tumangka kinanung solanasang ki patongan kumuala na adai kandi tuo susi tu pak purayan pena ammi opuang. Iya mo te pasambayang ki lansangan na puang ki puang Yesu ki masambayang. Amin. Salama Allah ko kita solanasang puang tutantong umpasak kiki.